Stapler? Wait lang. Bibigyan natin ito na ano, Shipa, oh, Shipa. Oh. Wait lang. Ito, Shipa, oh, Shipa, tapos Boyakin, ayan, oh. Hoy, ito. Ito pa, Shipa, oh. Follow nyo po, ha. Speed metal, wait lang, meron pa. Ito ba, so, ito pa, oh. Ayun. Pengi din po, ma'am. Ay, ito. Ayun. Boyakin, meron pa, ito pa, oh. Ay, wala na, ubos na. Yan. Ha? Ayun, papunta na kami ng ano, Kalatagan.